Projetu konstrusaun ba Jardín Altár Tasi Tolu foin atinje pursentu 31, maibé kompañia garante sei finaliza projetu ne'e iha fulan Setembru tinan ne'e. Governu liuhusi Ministériu Planeamentu i Investimentu Estratéjiku fó fiar ba kompañia lokál balun hodi konstrui kadeira no jardín iha Altár Santu Tasi Tolu, hodi selebra misa tinan ida vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste. Hafoin hetan orientasaun servisu husi governu iha fulan Maiu tinan ne'e, kompañia hahú konstrui projetu ne'ebé refere, maibé to'o ohin loron progresu konstrusaun foin maka atinje pursentu 31. Tuir enjeñeiru kompañia Roman ASM3, Veríssimo Monteiro Marçal, kompañia sei konstrui kadeira hamutuk 144, no daudaun ne'e kadeira balun hahú pinta ona. Kompañia konstrutora ba Jardín Altár Tasi Tolu. Oras ne'e hanesan ita-boot sira haree, ami-nia progresu servisu la'o, halo servisu overtime kalan ne'e, kontinua halo para ami iha planu, ami bele finaliza daudaun infraestrutura balu, ne'ebé mak hanesan kadeira, nahe pave nian ne'e, iha tempu badak para bele halo misa ba selebrasaun tinan ida ba Sua Santidade Papa Francisco nia vizita iha ne'e. Ami garante atu finaliza hanesan infraestrutura sira hanesan kadeira, hanesan ita agora daudaun ita haree ne'e. Kadeira ne'e ami hahú plamir iha ne'e. Kuaze 50% kadeira ne'e ami hahú plamir ona. Depois pave ne'e mós hahú, hanesan iha área balu ami hahú taka ona, iha depois semana ne'e ami sei hatama ema barak liután para nahe pave, halo pinta ba kadeira, no mós plamir ba kadeira sira ne'e, ne'e mós atu ne'e, bainhira tanggal 9 ne'e, ne'e ema bele mai misa ne'e ho fatin ne'ebé mak di'ak. Ami hetan orden servisu iha dia Maiu. Dia Maiu ne'ebé ami iha momentu ami hahú kedas servisu, depois ami sei iha buat dezeñu barak mak ami presiza koordena atu halo revizaun ho ADN. Entaun, ya, ami koordena sira, sira mós kolabora tebes ho ami. Entaun ami-nia servisu agora foin fulan tolu. Ne'ebé ami bele garante hotu tuir nia tempu ba faze primeiru ne'e. Veríssimo Monteiro hatutan, kompañia hetan fiar husi governu hodi konstrui projetu emerjénsia ne'e, maibé seidauk hetan kontrata husi governu tanba sei iha prosesu verifikasaun nia laran. Nia kontrata ami seidauk iha, ami hetan orden servisu husi Ministériu MPE ba ezekuta servisu ne'e, tanba ita hatene katak projetu emerjénsia atu uza ba misa selebrasaun tinan ida vizita Sua Santidade Papa Francisco nian. Entaun, ami hanesan kompañia konstrutora, ami imediatamente ami hahú halo servisu iha momentu ne'e. Maibé ninia kontratu, nia BOQ sira-ne'e agora sei prosesu verifikasaun hela. Ne'ebé ami iha ne'e hela. Depois ADN sei halo verifikasaun. Depois ami finaliza tiha servisu ne'e, sira sei mai halo inspesaun fali ba infraestrutura sira hirak ne'ebé mak ami halo ne'e. Prasa Tasi Tolu hanesan fatin istóriku ida ba sarani hotu, tanba Santu Padre na'in-rua hanesan Papa João Paulo II ho Papa Francisco selebra ona misa iha fatin ne'e, no Prasa Tasi Tolu mós sai ona hanesan fatin turístiku relijiozu nian. Lúcio Correia, GMN.